Lason asai si klemik rong jo nang la Timung sang ho ta ya. Kana la bosta isi ke? Bosta isi ko he. Phoke be, wende ma nang ka. Si ping si kleng lang yo. Yo, ador, yo. Ador long tu lo. Karbar me thu le tum hai ni ke yo. Sok pun karbar si klem nang ke. Ingti bag kon ano kelong long ke. La bosta isi pen he. Bosta isi pen bag ni long long he. Akom na. Nalo pini ke thon nang ke ho? Dimapur. Dimapur ha? Neli ta sok pun karbar along si lutdun choklo, la Timung sang ho dam long he yo. La Timung along si lutdun choklo. Ale do sok pun karbar he. Ekdom ining arong meme ho. Ingti bang thu ke available.